What grade are you in? I'm in KG1. How old are you? I'm 4 years old. 1 2 3 4. The last letter. آخر حرف في الحروف اسمه letter Z. Z. ليه اسمين، ممكن يا سفيان نقول عليه letter Z وممكن نقول عليه letter Z. letter Z أو letter Z. letter Z أو letter Z. The last letter. آخر حرف. What's the sound of Z? Z. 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 Z is for Z. Z. يلا نشوف كده هيقول لنا Z. Z ايه؟ Z. Z. زيبرا. مين عارف الحمار الوحشي؟ زيبرا. Z is for Z. Z. زيبرا. Z. Z. زيبرا. What's the sound of Z? Z. Z. What's the sound of Z? Z. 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 Zebra. Let's write letter Z capital. تعالوا نكتب letter Z capital. سهل قوي. It's very easy. هنعمل كده. line نايم كده. وبعدين سلاش نايمة كده. وبعدين line نايم كده. letter Z capital. يلا hold your pencil. امسك قلمك يا سيكا. سيكا اعمل يلا letter Z معايا كده. يلا يا شباب هنعمل كمان مرة. يلا letter Z capital. letter Z capital. letter Z capital. بص اخوه الصغنن letter Z small. letter Z small. letter Z small. Sit down. What's the sound of Z? Z. Z. What's the sound of Z? Z. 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 Zebra. Let's draw a zebra. Z. Z. Zebra. Let's draw a zebra. تعالوا نرسم زيبرا كده مع بعض. الحمار الوحشي ونشوف شكله ايه مع بعض. هنعمل له الاول بص الحركه دي. هنعمل له كده عشان نعمل له هيد راس وعنده 2 ears. بيبقى عنده ودنين كبار كده فوق. ونعمل له بقى كده بيبقى وشه عامل زي وش الحمار او الحصان لان هو اسمه حمار وحشي. زيبرا. زيبرا. ودي الاي. اي عين. وبيبقى عنده ايه بقى؟ بيبقى عنده black and white stripes. خطوط كده ابيض في اسود. اوكي اسمه ايه بقى؟ زيبرا. زيبرا. هلو زيبرا. هلو مستر زيبرا. هلو مستر زيبرا. نعمل له تيل. بيبقى عنده تيل. ديل عامل كده. تيل. tail. It has a tail. It has a tail. وبعدين عنده 4 legs. يلا نعد الليجز بتاعته. 1 ادي 1 اهي. 1 عنده كده 1 leg. 2 legs. يلا لسه في كمان 3 و4 كمان عشان هو عنده 4 legs. عدينا كام واحدة؟ 1 2 3 4. بص هخليه لكم يرقص ويرفع رجله دي ويرقص زي الحصان كده اهو. بص رافع رجله وبيرقص ازاي الرقصه دي. زيبرا. اتس ا زيبرا. بس في حاجه بقى بيبقى عنده زي ما قلنا في ايه؟ في بلاك and white stripes. بيبقى عنده خطوط في جسمه لونها ابيض في اسود. تعالوا كده او بص هتلاقي كل جسمه مليان black and white. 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 What's this? اشطر سفيان. سقفوا لسفيان سقفه جميله.
It's a zebra. What's this? برافو يا ليان. It's a zebra. It's a zebra. علي. What's this? It's a zebra. مهاب. What's this? It's a zebra. محمد. What's this? It's a zebra. اهدى. محمد رامي. What's this? It's a zebra. صوفي. What's this? It's a zebra. سليم. What's this? It's a zebra. زين حبيبي. What's this? يزن حبيبي. What's this? It's a zebra. سيكا. What's this? It's a zebra. حمادة. What's this? It's a zebra. لولي. What's this? It's a zebra. محمد عماد حبيبي. What's this? It's a zebra. كيان قلبي. What's this? It's a zebra. كوكي. What's this? It's a zebra. كوكي حبيبتي. What's this? It's a zebra. رؤى. What's this? It's a zebra. جوجو. What's this? It's a zebra. منى. What's this? It's a zebra. شطار قوي يا جماعة. هلو زيبرا. يلا نقول له هلو. هلو مستر زيبرا. هلو مستر زيبرا. طب بيبقى عايش فين زيبرا؟ شاطر يا سليم. سقفوا لسليم سقفة جميلة. كلاب فور سليم. بيعيش في حديقة الحيوان فعلا. حديقة الحيوان اسمها زو. هناخدها دلوقتي. يلا بس نقول نكمل على زيبرا. قلنا واز ذس. اشطر واحد في الدنيا مين؟ يزن عشان بيقول كل حاجة. واز ذس. It's a zebra. It's a zebra. What can you see? I can see a zebra. What can you see? اشطر يزن واول واحد هياخد جايزة النهارده. I can see a zebra. I can see a zebra. I can see a zebra. What color is it? لونه ايه؟ نقول it's black and white. It's black and white. اللون الاسود اسمه black واللون الابيض اسمه white. يبقى هو لونه اسود في ابيض. نقول it's black and white. It's black and white. What color is it يا سفيان؟ It's black and white. انت شاطر وجميل. What color is it? It's black and white. هشوف مين اللي هيقول يلا. What color is it? It's black and white. It's black and white. It's black and white. مامي هتسألك وانا هسألك. هقول لك what color is it? It's black and white. What color is it? It's black and white. It's black and white. انا شفت الشاطر الجميل اللي بيقول معانا ده اللي بيتفرج قال لي it's black and white. وشفت الشطورة دي كمان قالت it's black and white. Oh, what color is it? It's black and white. طيب يلا نشوف zebra begins with letter Z. Zebra begins with letter. لو سمحتوا الماميز نقول لهم zebra begins. في ناس بيقولوا begins. لا مش begins. نقول begins وما نقولش begins برضو. نقول begins عشان المامي برضو تتعود هي كمان تنطق صح معاه. zebra begins with letter Z. Zebra begins with letter Z. Goodbye zebra. يلا نشوف مين بعد زيبرا. حديقة الحيوان زو. بص زو فيها مين؟ فلافيلو elephant ولاين الأسد
مانكي القرد، وزيبرا صاحبنا زيبرا هنا كمان. زو. يلا نسأل عن حديقة الحيوان بقى. نقول وزس. شاطر يا يزن. يا مس هاتيلي الجوائز عشان ادي للشاطر يزن. وزس. It's a zoo. It's a zoo. شاطر اقعد بقى. It's a zoo. It's a zoo. بص بقول ازاي، اعمل بقك زي It's a zoo. It's a zoo. It's a zoo. برافو. What can you see؟ والعيال اشطر واحده هتاخد جايزه بعد يازن. I can see a zoo. I can see a zoo. تاتر باتر تو. I can see a zoo. تاتر باتر تو. I can see a zoo. يلا بينا نقول انا بروح حديقة الحيوان مع اسرتي. I go to the zoo with my family. احنا هنا بنقول ان انا بروح حديقة الحيوان مع اسرتي، عيلتي، بابا وماما واخواتي، فهقول I go to the zoo with my family. قول يا سيكا معانا. I go to the zoo with my family. I go to the zoo with my family. صح يا كوكو. يلا بينا نقول بقى. Zoo begins with letter Z. Zoo begins with letter Z. Goodbye zoo. Goodbye zoo. يلا نروح لآخر كلمة في letter Z. صفر اسمه زيرو. Number zero. يلا نشوف number zero. Number zero. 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 لما اسألك what's this تقول لي it's number zero. It's number zero. انت هسألك بقى اقول لك ايه what's this number. It's number zero. شاطر يا صوفي. What's this number. Bravo. It's number zero. It's number zero. What's this number. It's number zero. It's number zero. اللي مش هياخدوا جوائز اهم، اللي مش هياخدوا جوائز اهم بيتكلموا اهم انا شفتهم مش واخدين جايزه. What's this number. It's number zero. It's number zero. What number can you see. انت جميله يا ليال. قالت لي I can see number zero. What number can you see. I can see number zero. تعالى يا سيكا. I can see number zero. I can see number zero. Zero begins with letter Z. ممكن نقول Z أو Z. Zero begins with letter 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 Z. Goodbye zero. يلا
يلا نبص كده بقى على الليترز كلها واشوف الشطار هيبقوا حافظين الاصوات كلها ولا لا، عشان ادي جوائز جميله. Let's sing a song. يلا نغني اغنيه الليترز كلها. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. هلو. لا بصوت عالي قوي بقى عشان تاخد جايزه جميله. Look بص هنا. What's the sound of A? Apple. What's this? It's an apple. What's the sound of B? Banana. What's this? It's a banana. شاطر قوي. What's the sound of C? Cat. What's this? It's a cat. Good job. What's the sound of D? Dog. What's this? It's a dog. شاطر قوي. What's the sound of E? Elephant. Yes. It's an elephant. بص له كده قول what's this? It's an elephant. What can you see? I can see an elephant. And this is letter F. What's the sound of F? Frog. What's this? It's a frog. What color is it? It's green. شاطر قوي يا جماعة. هنشوف كده يا ترى اللعبة دي هتكون بتاعت مين؟ What's the sound of G? لا listen to سيكا اسمعوه ودوره هو. What's the sound of G? لا no. أيوة كده. What's the sound of G? جوت. ماشي المعزة. طب البنوتة دي اسمها ايه؟ بصوا بيقولها ازاي؟ قول لنا البنت اسمها ايه؟ girl. بص بيعمل ازاي جميل ازاي؟ girl. ليان is a girl. كارمن is a girl. برافو. This is letter H. What's the sound of H? What's the sound of H? علي صوت. House. What's this? It's a house. What can you see? I can see a house. And this is letter I. What's the sound of I? وريهم صوت ال I. What's the sound of I? Insect. What's this? It's a. سمعتوا قال ايه جميل؟ It's ايه؟ It's an insect. What can you see? I can see an insect. انت جميل قوي. Insect begins with letter I. اهو بص هنا يا سيدي. يلا letter. What's this letter? J. بصوا قالها ازاي؟ عشان لما اطلعكم ما تقولش J تقول J. What's the sound of J? ايه؟ جوس. Listen to سيكا يا شباب. يا علياء كده مش هتاخدي جايزه يا لولو لو قعدتي تعملي كده. جوس. Can you ask your mommy to get you some juice? Yes. Okay. وريني يلا. أنا مامي. ماشي. Listen تعالوا نشوف أنا مامي وهو هيطلب مني سيكا. يلا يلا يا سيكا. Can I have some juice please? أنا مام. هو أنا مامي؟ الله. ده فكرني مامي يا جماعة. أنا مش مامي يا عم. اطلب قول لي دادي بقى. أنا مش مامي هنا. وأنت شايفني لابس طرحة؟ اطلب من دادي. Ask your daddy. يلا أنا دادي. يلا اطلب قول لي دادي. يلا بجد عشان تاخد الجايزة الجميلة دي. ها بصوت عالي عشان هم يتعلموا ويسمعوا. قول can I have some juice please. سيب الباب يا مهاب.
مش juicy please دي لا. Can I have some juice please? Can I have juice, please? Okay. Yes, here you are. Thank you, mommy. أنا مامي تاني يا ابني. يا عم قول لي thank you daddy. Thank you, Dad. أنا مش مامي. Thank you, Dad. You're welcome يا عم، ده أنت زهقتني. Letter K. What's the sound of K? K. Kite. What's this? It's a kite. What can you see? تفضل يا سليم تفضل. I can see a kite. And this is letter L. بصوا بيقولها ازاي؟ مين بيقول زي L؟ What's the sound of L? لا. Lemon. بيقول lemon جميلة قوي. What's this? It's a lemon. What can you see? I can see a lemon. What color is it يا سيكا? It's yellow. And this is letter M. What's the sound of M? Mouse. What's this? It's a mouse. What's this? It's a mouse. What can you see? I can see a mouse. Mouse begins with letter M. يلا نشوف letter ايه بعديه بقى. N. What's the sound of N? Na. What's this? Nose. How many noses have you got? I've got one nose. What can you do with your nose? I can smell With my nose. with my nose. شاطر قوي يا جماعة. What's this letter? Letter O. Letter O. What's the sound of O? Oh. Orange. Orange. What's this? It's an orange. It's an orange. What can you see? I can see an orange. I can see an orange. And this is letter P. P. شفتوا بيقول ازاي بيطلع الهواء؟ P. What's the sound of P? Pa. Bravo. Pa. Pencil. Pencil. What's this? It's a pencil. What can you see? I can see a pencil. How many pencils have you got? I've got one pencil. You have got one pencil. What color is it? It's black. It's black. قلمك لونه black. جميل قوي. طيب يلا بينا نروح للletter Q. What's the sound of Q? Qua. Queen. Who's this? This is a queen. She's a queen. برافو انت كمان يا يزا. And this is letter R. بص بنعمل ازاي؟ R. What's the sound of R? Rabbit. What's this? It's a rabbit. What can you see? I can see a rabbit. And this is letter S. What's the sound of S? Sa. بص لا هنا بص هنا sa ايه؟ Sun. Sun. The sun is yellow. What's the sound of T? سيبك من ده اجيبهولك. What's the sound of T? T يا سيكا ركز. What's the sound of T? Tree. What's the sound of T? اوكي يلا انا هكمل معاكم عشان هو راح الحمام. What's the sound of T? Tree. It's a tree. What's the sound of U? Umbrella. It's an umbrella. What's the sound of V? Va. لما صاحبك يخرج يا حبيبي. Vase. It's a vase. Letter W. What's the sound of W? Watch. It's a watch. I can see a watch. Letter X. What's the sound of X? عندنا كسا وعندنا X وعندنا ز. هنا what's this? It's an X-ray. بصوا بيقولها ازاي؟ It's an X-ray. What can you see? I can see an X-ray. And this is letter Y. What's the sound of Y? Yeah.
Yo-yo. What's this? It's a yo-yo. It's a yo-yo. What can you see? I can see a yo-yo. أنا عندي yo-yo. I have a yo-yo. I have a yo-yo. يلا نروح لآخر letter. Z. Z. What's the sound of Z? Z. Z. Zebra. What's this? It's a zebra. It's a zebra. What can you see? I can see a zebra. I can see a zebra. Thank you سيكا. سقفوا له سقفة كبيرة جدا. This is for you. You're welcome. حبايب قلبي الشطار، عايزكم بقى تراجعوا على كل الليترز والساوندز، وانا هبعت لكم اغنيه جميله قوي على الواتساب جروب بتاعنا، كلنا نحفظها ونعمل الحركات بتاعتها. اللي هيجي لي حافظها ويعمل الفيديو بتاعها ويبعته لي بتاع الاغنيه الجميله هديك جايزه قويه جدا، لعبه حلوه قوي زي اللي سيكا اخدها. ثانك يو اند جود باي.